My people o, I hope una see wetin person dey do person. See wetin woman being dey do to a fellow woman being. How e dey be una for body? How e dey be una for body? E dey sweet or e dey pepper? How e dey be right now? My country people o, it's not a small something. It is a very big matter that need to be settled. The God of Queen May dey wo. The God wey we dey serve, e no go let our enemy laugh at us. Amen. The God wey you dey serve, he will never allow your enemy to laugh at you. Amen o. Because all the people wey dey do the waka, they dey get am woto woto. They dey receive am woto woto for body without being told. They dey run up and down. They dey run kitikiti, dey run katakata like say tomorrow no dey. My people, my people o. See wetin person dey do person. See wetin Pete Edochie use him own hand take cause. Make una sit down, because I'm ready to knack una the story the way e take play. My people, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Kasala News TV. As e dey hot, we dey carry am come here. Na here we dey call am Kasala. E don burst. And if I tell una say e burst, e burst. If I say e don scatter, e scatter. The Aligwes, which is May Edochie family, they first of all invite Pete Edochie and the people. They summon them for the palace. Very soon, na Oba Palace go summon una. Igwe Palace no go do. Oba Palace for Edo State for Benin, na there they go summon una. So that una go use una mouth talk wetin una take una hand do. No be me or anybody go dey talk am. Na una go use una mouth, una go dey confess wetin una use una hand take do. Ndị ọjọọ, ndị ọjọọ, ndị ekwensu, amosu people. Elders wey dey do wayo, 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 kurukuru, kurukuru elders. Woman wey don follow una son stay for 18 years. Woman wey don friend una pikin for more than 3 years before dem marry, almost 22, 23 years together. Una wan collect everything from her. Ekwensu, amosu people. Ndị ọjọọ, ndị ọjọọ. May Edochie family come invite them. E first summon them for palace. They no come go palace. They say they wan settle the matter by themselves. They come go meet May Edochie family. They say na family matter. This matter never reach to carry go Igwe palace. This matter never reach to go summon Igwe. Let them settle it within themselves. Adam come say, really? He said, yes. Make dem suffer settle the matter. Na e come say, okay, no problem. They go settle. My people, as I dey talk to una so, they come say make dem come. Make dem come talk the matter how e be. Now, they leave palace where they supposed to go. They come go call the umunnas of May Edochie people. Wetin una dey discuss wey no dey finish? Every day una go dey hold meeting. Na very simple matter. May say make una come take hold for their kinsmen hand, not for Anambra. Una dey throw the matter up and down, my people. These people dey be 419 o. They dey carry the matter up and down. They no wan come swear for. Na e be this up and down wey dey run for. In case if you no know, make I tell you the truth. They dey run kitikiti, dey run katakata because they no want come swear for. The thing wey May tell them to do, they no wan do am. Na make you see they run kitikiti, they run katakata. Na be the up and down wey they dey run for. They don't want to swear for. Nothing else o. Nothing make dem dey run up and down. No. That is the reason why they are dodging the whole matter. They go summon them for palace, they go give excuse, they no go come. They go summon them for May Edochie family, they go give them excuse, they no go come. Now, those okay, Arulani, those old men wey dey follow Pete Edochie go Lagos, all of them, they come dey dream, they see Kambili for go for dream o. They come say, "Ah, na just ordinary dream, na just ordinary dream." Na just, they come dey wave the matter. They no gree talk come out, my people. The set of them wey dey do that thing. They come say, "Ah, na main dream, na main dream." As me and una dey talk so, they are all sick. Those old men wey dey follow Pete Edochie go Lagos, he tell them say, "We go distract her, make una dey search everything. Any Kambili cloth, shoe, anything una see that belong for Kambili." He show them the picture, he show them everything, make una take am. They were looking for something. All those old men, all of them, they are sick as I'm talking to you right now. All of them dey sick. As me and you dey talk right now, they are sick. Now they come call them for meeting. This one say, "I no wan do o." This one say, "I no wan support o." This one say, "My hand no dey again o." All of them come dey deny, all of them come dey run. Nobody want to be involved, especially where Juju Ekwensu Kpekus is outside. Everybody have seen her Kpekus. Everybody know say she no be better woman. They say they no go even take am as a wife. Only wife wey they know na male. The meeting wey they go now, all of them come begin dey confess. They come deny Pete Edochie. They come deny Juju Ekwensu. They come deny comot there. I say they don't want dey involved anymore. They're not concerned. This matter no want. They no want join again. If you go now, they don run. They are all sick. Sickness don enter all of their body because they are wayo list. Make una dey do better thing. Make una comot una hand for bad thing. Make